Ya puede escapa el arrestado Abu Sayyaf member, tiene alias Abu Arab, na custodia mismo del PNP, e denantes lang alas 11 del aga, ali mismo na pueblo. Base na source del news team, en camino ya era el miembro del Special Investigating Unit del Zamboanga City Police Office y el DSTS-2 para man commit con el más sospechado, tiene verdad nombre, si Alner Yusuf Ibacalso, alias Arab, kenya pwede aresta na un operasyon na kamins del mga pasaw semana. Cuando salta este para pwede escapa desde el 300 unit del PNP, ali parte na JS Alano, donde junto con él taman posas adentro del L300, este un Jamal Labuan, tiene caso de droga. Asigun na report, ya puede sapa el posas del sospechao y salta desde ventana del PNP vehicle no hay placa, ali parte na tiyangidaan, y no hay mas sila puede encontrar pa. Si ta acorda, con este persona, si Untal Abu Arab, ya sali implicao na Abu Sayyaf leader idang susukan kay mga Abu Sayyaf na sulu. Itiene kaso de murder, iimplikaw na talipaw masaker. Con ele de arresta el CIDG Manila na un lugar alina Calle Canelar. Después kumbida man lagasan con el PNP desde San Roque del Junio 2 este lang mes. Iya entrega con este na Zamboanga City Police Office para el safekeeping. Pero este el ya sucede en denantes. Na de este posisyon aquel tiempo, ya puede sacar el un fragmentation grenade y el algaw carnap vehículo. Con el suuban si Jamal Labuan, ya prikura pa asigun escapa también. Pero con él ya puede agarrar el PNP. Ya imbisti pa asigun este, con el pulista agarra con él. Razón para supla con este en la cabeza. Isang green el de este cabeza este tiempo. El PNP ahora ta conducía un manhunt operation contra con el sospechao. El asigun ta usa camisa checkered y largo el pelo. Quien ahora talilang na pueblo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.